Uyabona, mna ndi-honest ngendlela endifila ngayo ngomntu. Xa ibona ngaba ndiyakuthanda, ndiyakuthanda, and xa ibona ngaba andikuthandi, andikuthandi. And whenever ndikuthanda, I am going to show you into yobana ngaba ndiyakuthanda. And naxa ndingakuthandi ndiyakubonisa into yobana ngaba andikuthandi, uyabona. Andikwazi upritenda ingxaki, andikwazi upritenda. Angeke mna ndibe nenamba yakho kodwa ndiyakucaphukela ndifuna ntoni inamba yam efowunini, ifuna ntoni inamba yakho efowunini yam ndikucaphukele, uyabo. So ixesha elinintsi abantu baye badle wena kodwa uyapritenda. I am pretending na good people, I'm pure. Le ndlela endibonwa ngayo kwiindawo ezininzi apha efowunini, uzandibona kuTikTok, kuYouTube okanye whatsoever, ndinje personally, ndiyabathanda abantu, ndithetha oko. And xa ndicaphukela andibi nayo nencoko towards wena because ndizoncokola ntoni nawe ndingakufuni. And iyenzeka laa nto yobana ngaba ndithi ndiqala nje ukukubona ndingakuthandi. I-natural good people, i-natural, asizuyithini. So now if that is the case, mna ndenza sure uba uyabona uba akandithandi lo, suke kum qha.